Ia, o le fautuaga lena. Faifaimalie lou sa ma e faalogologo mai ma maua ai foi le ata i lea taimi ma lea taimi ma faaala ai ou mata tatou te o lava e momoli oe se i e taunuu ma le manuia i ou maota ina ua gagaifo ou faiva o lenei aso aemaise le atunuu atoa. Fiafia e faailoa atu, ia o lea ua faatasi mai le fetalaiga ia Leulumoega le Tofa ia Teleai Edwin Puni, o ia foi o le Taitaifono ma le Taitai Malaga lea sa toe agai atu i le aso ananafi i le aveina atu ma momoli atu le tatou auala, ia po o faaaloaloga masani i le tu ma le agaifanua a Samoa, pei ona ou faamatala atu le mafuaaga na afua ai lea aganuu a Samoa mai lava i le tele o tausaga ua tuanai seia oo mai i le aso. Ia e manatua foi, ia o Samoa e taofi taumuli, ia ae o lo o i ai tala taoto ma mafuaaga o mea, lea la na faatino i le aso ananafi e ala i le osigataulaga lea na taitaimalaga ai ia le fetalaiga ia Teleiai, ia faapea foi isi tupu ma ee ma faleupolu o le tatou atunuu i le malae i tulaga waewae. Faatalofa atu lau fetalaiga Leulumoega, malo le soifua manuia, faafetai foi i tali valaau. Ioe, e taua tele le faalogologo a le atunuu, ia, i le taualuga, aua sa tatou malaga atu o soifua lana afioga i le Maestete po o lana afioga foi i le Tupu o Maori, King Tuhitea, ia a o lea la ua valaau i ai le Atua, ua outou malaga e momoli ma osi le taulaga. Faatalofa atu, malo le soifua manuia, afio mai i le tatou polokalame ua gagaifo faiva o Samoa. Ia, le agaga faaaloalo e faatalofa atu Leiataua le Taua, o lau afio foi Savea, ia aemaise le faafofoga a le tatou atunuu. O lelei mea uma o le faamoemoe i le aso ananafi a Leiataua, ae fesilisili mai ia ia matua Tuku Morgan ma si ai alii foi o Rahui pei o tootoo a ia o le paepae o Tulagalua. Fai se pei ua le atoa mai le tou solo, ua leai Leiataua ma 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 Tuilagi. Fai atu, o la e tiute Leiataua, a la ua malaga i Samoa le Faamasino ia Tuilagi ia Leiataua. Malo faafetai. Ea, na tau taofiofi atu foi le Taitaifono e ua tau alu foi oe kisi i le, i le, i le kupu tamaitai fou lea ua faaee i ai ona papa. O le mea na vave na fofo ai le tulaga lea, o le fai atu, vaai, alu ae tatala lou laei, faalava ai le solo o le tatou auala lea e ave i ai. Ia, e lagona foi le agaga faafetai i lau tapuaiga Samoa. Ia lava. Pei foi ona saunoa Leiataua tele peititi o lenei lava tatou te fesootai ia ma faailoa atu foi vaega o sailigamalo o le tatou atunuu. O le aso foi la ananafi, ia e lagona foi lo matou faatauvaa ma le agaga faafetai. O ai na iluilu talutalu e matou te solia le paepae o le tupu po o le kigitaga. Ia e talanoa loa ia Maoli, o i lava e faatili ai fuafuaga uma a lenei atunuu. Ma e manatua o lea la ua pale mai le alo tamaitai, a o lea la ua i ai le tatou Kuini Leiataua. O lona uiga masalo po o se isi 40 pe 50 tausaga, aua e talavou ia le, ia le Kuini. Faatoa toe i ai se, se tuumalo se tupu. O lona uiga, o le toatele o le isi vaega lea e faalogologo mai i le ta polokalame, ia, e le, e le oo ia i le, i le, i le tulaga lea, ae pei o le fai atu, o le soifua e pule le Atua pe muamua Leiataua pe muamua Teleiai. A o le faafetai lena, na mafai ona faatino se tautua, aemaise la le tu mamalu lea a le tatou atunuu o le auala pei ona faatino ai. Ia, e moni lelei au, e i ai foi latou e tuufesili ma, ma, ma manatu po o le a le uiga. Ia lea na ou tali ai, leaga o lea ua tatou toe o e talanoa le mea na ala ai ona ona nofoia nei atunuu, e toe foi uma lava mea i o i Savaii, ia Vaiki, ia Leiataua. Lie lava, malo faafetai, taua tele. Ia na ua vili mai ia lana afioga i le tamaitai, a, le tupu. O Queen Ngawai Piri Hono e te pō mai, Leiataua la e le oo mai. Ou fai atu lena ua maliu atu ia Teleiai, o, o Teleiai lava ma, ma faifeau ma i latou uma, ia o au foi lena, ae ia manuia lau nofoaiga. Ae saolele lava. Au tilotilo i le tala faasolopito o le tamaitai, le Kuini fou lenei, e le gata o se tamaitai o lo o i ai ni ona faailoga maualuluga mai le Iunivesite o Waikato, faapena foi ona matuai immersed, o le uiga o lena upu, na matuai papatisoina i tu ma aga faatupu a le aiga tupu o Maori, ma lelei foi le tapueina e ona matua seia oo mai lava i le taeao lenei. Ia, ma o se tala faasolopito foi lena Teliai ina ua e taitai malaga. Faamalo atu ai le malaga, faamalo foi le tofa mamao, ia aemaise foi le auvaa uma sa outou malaga faatasi. Ia, ua ta meemee ai lava mimita ma faalogologo atu, ia ma faafetaia ma matou taputapuai atu i outou faiva. O le isi vaega sili ona taua, o le saunoaga a le Afioga i le Tamaitai, le Tupu Tamaitai fou lenei, ina ia maua le sootaga ma tagata Pasefika ma Maori atoa, aua sa ou faamatala nei le history o le movement lea o le Kingitaga, tai pei uma le mea lea na fai nei e Namulauulu Lauaki. Le mau a Samoa. Le mau a Samoa. Ana oo la ina i ai nisi na latou lagolagoina le faaee o papa o le tupu, a i ai foi nisi na taapeape ai. Ae pei o le nofoaiga lea a le tamaloa lea, a King Tuahitia, na, ma, na aumai ai lagona o tagata uma, lea sa outou silasila ma sa outou i ai i lalo. Ua pei ua faafealofani le atunuu o Maori ma tagata whenua, mana whenua, kingitaga, ma o lea la ua tulai mai ai se tulaga. Ma, o le isi mea, manatua la o lalo i Tainui, e amata atu ona fanua i tua atu a o tatou i Manurewa. Nei South Auckland. I South Auckland. Ia, e i ai se taeao ma se aso ma se laolao lelei tatou te faipaaga ai foi ma tagata o tatou tino Māori i mea nei o pisinisi, o investment ma le agai i luma tele ai. O le a se moemitiga o i ai ina ia teuteu ma osiosi pea o tatou feagaiga ma faigapaaga nei? Ia, taua, na ona ou amata mai lava i le tulaga lea o le o le sootaga lea ua osiosi a le Pasefika faapea foi Samoa ma le mamalu o iwi eseese. Ia, lea pei ua faaao le kingitaga e pei lava ona e faailoa, lea la ua nofoilo foi le tatou atunuu. Ona o le taimi lenei, o le taimi pito i sili lenei ona maopoopo ai mea a Maoli po o mea fai a Maoli ia latou sailigamalo, a o lea ua tatou pipii ai. Tatou malaga i le lo i le taimi foi lea o le o le Coronation, o le faamanatuina o le atoa o le tausaga foi o le nofoaiga a le Tupu. E pei sa faataua tatou, ae le i mamafa tele i le saofaiga e pei o tatou o tagata fou atu foi lea i totonu o le nuu. Ae o le saunoaga la a le tootoo ina ua maea le aso ananafi, aua o le aso lea a o lumanai ia Falelauasiga, e ese foi la lagona le ia taua ona ua le gata ua maopoopo Maori, a o lea la ua elevate po ua siitia lo tatou aloaia, ua paga tutusa tatou. E mafua la ona taua, ona e pei e tau ave le faamuamua a Maori iā Rarotonga po o le Atu Kuki, a o tatou ma isi e pei e faaleago i ai. Ae ina ua uma la ona ou faailoa i ai, o le a sa outou silasila le kingitaga, o mai faapitoa matai mai Savaii, ona o lea tatou te le i malaga lavea, a o lea na malaga Asiata, malaga Matamua, o matai Savaii lea sa faatinoina ia le auala, fai atu, aisea, laga a tala le gafa o Polenisia, fai mai lava o Havaiki, a o lea ua talanoa atu Samoa, o Havaiki, o Savaii lava lea. E te silasila la oe i le suiga na sui ai, tu loa le tootoo mulimuli e pei lava ona masani ai foi ia le marae le ia taua, e pei e faasolo lava ona faailo lea iwi ma lea iwi, e faasolo mai tootoo lauga. O ai lava le tootoo na muamua, afai o Napui, muamua agai ia Napui, faasolo mai, faasolo mai. O matou la, pe o le lona valu ea o tootoo i le aso ananafi le tatou Pacific Leadership Forum, ae ina ua fetalai le tootoo o le kingitaga, e le i lona valu, na muamua agai mai. Havaiki, Savaii, afifio mai, afifio mai. Ia, ma sau ai loa ma le folasaga umi umi lava, lea la ua taoto ai lo tatou sootaga. E manatu e pei o le faa-Samoa le ia taua. Pe tino pe toto ae fai e le osi aiga, e le iloa tatou. E moni lava la o lea tatou te taofi foi lea o Havaiki o Savaii, ae leaga e le i vaai mai lava le aiga tupu ua oo atu nisi mai Savaii. A le a le aga faasausau. E te silafia le mea manaia lea ia taua. Ana fai tatou te malaga po o lau tofa Lavea, na o le, na le tau uma ifo lava le lauga a Fara Michael, vaai mai e le o malilili le aualii ia, toe alu le isi 5 minute. So o le faatigainaga e Fara Michael ua maua lelei ai matamua ma asiata i i. Ae o le saunoaga foi lea a le aufaigaluega, o le isi lena mea na momoli ai lona matagofie, ona e ese mai ai lauga uma lava o lenei vaiaso o fai le tagi. Ia na o lauga ma lauga, o fai lauga toatouli o Maori. Ae tatou malaga atu, faatino le aganuu e Samoa mamalu, ae lafo, tapuai ia Aloalii, tapuai le Afioga ia Fepuleai, Lafo le aufaigaluega. Tapuai ia le Afioga foi ia Paito, ae lafo le faaaloalo, saunoa le aufaigaluega. Ia, taitai o Ekalesia, le ala lena o le talie o Maori ina ua ou fai atu e faauma ai lau faamatalaga. Tou te silafia, le mea lea e saunoa ai le tupu o le unity, o le omai faatasi e tasi le loto ma se lagona. A o lea e faatino mai e le matou pasi, pau lea o se mea ua tietie faatasi ai ia le Patele Katoliko, o le sea o le Metotisi, o le faifeau EFKS, ia, o le faifeau Aso Fitu, o lea e galo ia te au o lea e i ai tofi o Fepuleai foi lea fa Ekalesia Iesu Keriso. O lona uiga, faatino e Samoa mo le fealofani. Galulue faatasi le gata o le atunuu, a o faifeau. E tele la avanoa Leiataua pei ona e fesili mai, e i ai ni avanoa i le agai i luma? E i ai lou talitonuga, o lea ua osiosi lo tatou aiga ma le kinitaga. Malie lava. Sa ou vaavaai ma le loto momomo foi, e le gata i le laupae ua omai i tulimanu uma o Niu Sila, e sa tetee i le tupu ma le aiga tupu i le tele o tausaga. Ae o upu ia na ou pikiina mai ma oto mai i le tele o lauga, The King Tuheitia united people in life and even in death, he united people and his people to give hope, peace, united and prosperity for the future. Ia, tago la oe faa-Samoa ane upu na o mea na ou otoina mai i lauga ia Maori ia na fai i le aso lenei. Ma e foliga mai ai, ua tuumalo le tupu, faaee papa o le tupu tamaitai, o le a i ai se isi suiga tele e te vaavaai ai i le va o iwi nei i le atunuu atoa. Leiataua, sao lelei ia lau maitau i saunoaga ma fetalaiga ma le mea lea ua tupu. Lea ua, lea ua tupu, ua unite ai Maori. Leaga o le feau lena na talofono ai i le amataga o le tausaga. Ia le tupu, e feiloai atu iwi taitasi, e tutū faatasi ma galulue faatasi. Lea foi la, ua ofi atu ai ma le Pasefika. Ae o le vaega ou te faafetai ai au a Leiataua le Tauva, ona masalo o le galuega mulimuli lea a le tupu o le avatu o tatou, Malie lava. Avatu lona aiga Pasefika, aua o lea ua maopoopo mai iwi i totonu, ae pei o lea ua valaaulia tatou, e le i lua vaiaso ae malolo ia lana afioga i le tupu. A o lea ua tatou militino ma le fia sefulu o tribes a lenei atunuu. O le mea la pito i sili foi la ona matautia, tusa o lo tatou ala i Malo lea i lenei atunuu i mea tau Maori. Malie lava. Aua foi, o tootoo afai e 200 iwi lea na i ai, e 200 foi tootoo ua latou vaai ia ma latou lagolagoina le see atu o le Pasefika. Malie lava. Manatua la, pe ua e lata le miliona, ova le miliona le population o Maori. E leai se Maori e le i matamata i le a foi nei, i le mea lea sa i ai le gata o le Koroneihana, a o le itumalo o Maori uma i Ausetalia, o le pine la o lena vaega, o le mea lea ua i ai, e ta te alu atu i le i Otara mai matua, ua iloa uma e Maori tatou alii. Ioe, ua iloa Ua tau faamatua uma tatou e Maori. Ioe. Ia pei o le isi na faamanuiaga o le tatou tulai. E sailigamalo o lo o taumafai le Tafatolu, aua a tatou le o e osiosi sootaga e le gata o Maori, ae faapea foi ia le Malo. Manaia le matou tala ma Chris Hipkins, ia ma Kamau Sepuloni aua na matou papae faatasi i le pofili i le taeao a Leiataua. Malie. O la ua talanoa mai, se tele ai o le a alu alu le faasologa, o le a toeaina o atu matou fai atu, tatou feiloai i le masina nei. La la ua faatali mai mo se aso e faatulaga i le sailigamalo o le tatou pili foi lea o sitiseni lea ia taua. Malie lava, faafetai i lena foi lipoti. Ae sa fai lau tala analeila, it was a privilege and an honor, mo'i lava Teliai, to actually stand and be invited in front of the king. It will never come this way again. E le toe foi mai le avanoa lea. E maua isi mau mea ae le maua le taimi e tatou te faatino ai ma outou malaga ai e osi le taulaga, ia ae ona o tuatuagia sa feagai ai. Ia ae faafetai. E le oge tagata lo tatou auvaa tele i ai. Ma o se tulaga lelei foi lea mo le agai i luma i a tatou sootaga nei ma Maori, aua e i ai foi le taimi o le a fesiligia ai i tatou ma tapatapa mai i ni a tatou fesoasoani ma ni a tatou fautuaga e momoli ai latou. Aua o le isi mea e le natia, ua tagafa Samoa ma o tatou tagata a fanua. O lona uiga, o le amanaia, le upu lea, e amanaia lana sa vaai mata faafofoga taliga o faatino le osiga-taulaga lea, aemaise e le faapea o lo o faia e se Minisita. Na fai i le tagata o le faatumutumuga e gata ai faaaloaloga a tagata whenua ma mana whenua ma le kingitaga lea na outou momoli ananafi. Leia taua le tulaga lea ua mutia le ala i tulaga o sootaga i alo ma fanau ua i ai foi ia o tatou tagata o lea ua usugafa. E o te faamo'i e mafua lau tala, ua e silafia foi la le pofili i lalo. Ia, o le tele o pofili foi malae nei pe na o se toalima pe toaono e faia mai ia le faafeiloaiga. A o le mea lea i lalo, se e sau le laine luma, sau le laine, masalo pe lata i le 100. A o lea foi la ua matou agai atu i le aso ananafi, ae ua iloa foi la ia fofoga po o mata o tinā foi ia e le faia mai, e alu alu lava mea faapea faapea, o le a la ou te tau autilo, a lea ou te tau vaai atu, o la e tau ngegogego i o, e i ai nai tamaiti Maori na e tāmoemoe, lele, kopa maga le sau, alo le sau, ia o aku le isi tamaitai ngegogego faapea, lou fono gale, si o ka maga le ngau kwa loko e feiloai. Ua i ai o kākou gafa le ia taua. Ioe. Ia, ae faapena foi, ia aua o Lapa ou te, ia Matamua ou te iloa e fai si toatele o le fanau Maori a le tofa ia Leatioo. Ia, ae faafetai ua vaai atu. E le ita o vui ia olua ma Leatioo pe a koko e kalakala le gafa o Maori o le koiga. Ia, malo faafetai. Ia, ta see atu, o a isi tapenaga o lo o totoe nei, ia, aua le faamoemoe o le tatou mau o le sitiseni, ia, aemaise o le talueina o faavae ia o upufai o Malo, aemaise taitai ia o lo o totoe nei o le Labour, ia faapena foi le Te Pati o Mati, Paria, Maori. E leai taua o lea lava tatou te faasoa, ua maea ia tulaga foi lea o le sailia o finagalo o le atunuu e pei ona i ai submission, ae o le sailigamalo a Samoa e le nofo ai, lea lava e tatalo ma tuitui, ia lea foi ua maea atu ia vavasa manaia ma le New Zealand First, ae e te silafia e sa foi le agalelei o le Atua. E tele a aso o le vaiaso na tea nei ma lenei vaiaso e ono agai ai ia le taitai foi o le Labour ia Chris Hipkins, ia aemaise foi Sui Taitai ia Carmel Sepuloni, i ua o lea lava e faasolosolo Vaega Faaupufai. Ae matou o faatasi i le aso ananafi matou sosoo nofoa. Ia, o se avanoa sa toe musumusu i ai ma talanoa mai ai, ua fia feiloai mai foi i lo tatou atunuu. Gona ai foi le faafetai. Pau la le vaega o lea e tau faamautu mai le aso e maua ai le toatele o le Vaega Faaupufai a le Labour, a o le tali latou ua sauni le Labour e feiloai ma Samoa. Mafua le taua o lea vaega ona o le tele foi o palota mo le pasia tatou te faamoemoe tele i Vaega Faaupufai tetele ia pei o le Labour. Ia, se taimi foi afai e maua le National, faafetai. Ae a leai foi, o lea na tatou matau, a i ai le Green, lea ua ia tatou, i ai le Labour, ia, se taimi feiloai Maori, ou te talitonu o le a ioe, aua o lea ua sosoo o tatou gafa ma faiā, ae a maua ma le vaega vavasa ma David Seymour, ia, e talitonu o le a ae manuia le tatou faamoemoe. Ia, o le vaega taua lena o lenei masina o Setema, ona e tatau ona maua le feiloaiga, ae le i oo ia Oketopa, o lea e tau foliga mai o Oketopa, o le a fai ai loa le tolaulauga lona lua o le tatou pili lea. Ae i ai la ma le vaega lea tatou te faatinoina, o se vaega taua Leiataua, o le avanoa lea tatou te militino ai taitai o le tatou community ma le i le tatou dinner lea fai masina taitasi. Ia, Aso Toonai Lea nei. la i ai foi la le tatou dinner i le Aso Toonai nei. Afai e fia maua se taimi e talanoa ai ia Teleiai po o Leiataua po o isi taitai o le Tafatolu, ia, vaai sau pepa i le tatou faamoemoe. Ae afai foi e i ai se group po o se mafutaga po o se ekalesia o la e fia tafafao, tafafao mai i le tatou dinner lea. O lo o maua ia tickets e $60 po o le laulau foi i le tatou faamoemoe i le Aso Toonai nei. O vaega o le faamaopoopo pea o le tatou atunuu, ona o lea e le i uma le tatou galuega Leiataua. Malie lava. Ia lena, e faamanatu ai i le tatou atunuu aua o le tatou feiloaiga faasamasamanoa lea. E tatala ai ia le foloa ma le fola e fesili mai ai ma tali atu foi, ia, ae taua tele le tatou fegalegalea'i. O lea foi o le mata e taua i le vaai i tagata ma silasila atu ma latou silasila mai o lo o tatou galulue. Atonu e faatauvaa ma le taua i isi tagata o lo o tauaimaa mai fafo, ae ia iloa lelei, o tatou ia ua citizen, o tatou matua foi ua manuia, a o nisi i lautele o le atunuu, o lo outou avanoa lenei tatou te galulue ma soosoo tauau ai, togi le maa, ne i fesiligia i tatou e augatupulaga mulimuli mai, aua manuia le mea lea, e manuia foi isi augatupulaga mo nei ma taeao ma lua. Ia, o le ticket lena e $60 o tatou o i le Oats, i le nofoaga masani o Tahuhu o lo o tilo laumea i ai i le afioga i le susuga ia John Roach, ia, po o le afioga foi ia Aiolupotea John Roach, ia, ma le faletua ia Ula. Ia, o le tulaga taua lena. Tele ai ne i le afaina, atonu e le afaina i lou finagalo ma lau faautaga. Sa ou faamatalaina nei leaga ua viral ma ua alu atoa i le lalolagi le salalau o le tala i le tatou taligamalo ma le afioga ia Vaovasa Manaia Filipo. Lea sa i ai ia le isi foi tulafale, o le uso foi ia i taua. Ia, ma ua laulogo ai le lalolagi i ona itu e fa, i upu ma le leiloa, o lea e ola le microphone. Ioe. E le i i ai se mea na tupu, ae o le mea moni lava ia, o lau fautuaga na fai i le tulafale, ua talo lana fue a o taute le ipu o le faifeau. E le o se tu ma le aga lea a tatou i Samoa. Sa avatu foi i ai le fautuaga ma le faaaloalo ina ia nofo i lalo. E le o le mea lea e tatau ona fai. Ae peitai ai ua toatamai ma sa'i. A o le ola le microphone, saunoa Taliai faamalamalama foi lau pitolaau, leaga o au lea sa nofo i le va o Talifa. Ia fetalai Taliai. Yeah. Leiataua, e iloa foi e foi le tala foi lea, any publicity is good publicity. E iloa i ai le mea ka tupu. O le mea o le tupu, e i ai le sailigamalo. Ae o tulaga foi o upu e felafoai ma tulaga faapea, ia, e leai se mea e le i ai ia le tulaga finau o faleupolu. A oo loa ina tetele faiga ma se gaugau uma lava i le lauga, pe gaugau uma lava foi ia i ai se mea e fai. Ia, ona o le naunau tele foi la o le tama, ia, o lea o le a tulai e fai foi ana aga masani e masani ai le tatou atunuu. Ia, ae i ai le ua iloa foi Leiataua e faamalulu atu ia outou i Salafai. Ae i ai upu e faapea a le atunuu, a oo loa ina tau tupu, e tau tumua. Ia lava. O le ala lena e le i tuuina ai e Teleiai o Leulumoega ia le faia o se mea e le tatau ona fai. Ia lava. O le tu lea e a foi nei e soli le alofi. E mautinoa i le tatou aganuu e leai ni mea faapea. Ia, a o se taimi a le toeaina ua masani ai Aukilani. Peitai la, o le sailigamalo Samoa ma le manumanu i le mamalu o lau tapuaiga e faatino ma tiute ma savea. Ma o Teleiai sa fai atu, alaala i lalo, nofo i lalo. E le i faia la pei o le mea lea na fai e le e le Fofoga Fetalai foi lea i o i ia i si toeaina o Tuilaepa. Leai, alaala i lalo. E le i faatogofo loa i lalo. Ae i ai le taimi e talafeagai ai ona. O le tala fiafia, na matua. Fusifusi Tavita ma Ionatana, a o lumanai le malaga ananafi. Feiloai foi ma le tama, ia, ua faailoa foi i ai le mea sa le tatau ona fai, ua ona taliaina foi. Ia, o le ala lea, seu tapuai, a ua lafo mai ia le faatuatuaga, ia i le tapito laau i lau susuga foi le Failautusi o le tatou Fono Faufautua a Samoa, ia aemaise foi ia le matou foi pitolaau. O vaega ia, se e le fou le vaai mea e faapenei, a e lelei ia mea, a o isi a mea e matuai fai fusuaga a matai, ia, ona e fou se vaai, ia e faapena, e leai se mea o le a atugalu ai lo tatou atunuu, e foi o matou tiute e taotao e mamalu, e ese le fia mamalu, ese le tausi mamalu, ia ma le agaga faaaloalo o Leiataua. Malo, faafetai. O lea ou te vaai atu o lea e sau le taxi mai. O lena ua lou talanoa ma Teleai. E leai ma se mea e leaga. O le alii lena o Savea sa tatau ona ave le lauga e lauga ai le toeaina. A lea na ou fai atu e, ana e musumusu vave mai ia te au se ou fai, se manu ou te fai atu, ia, le lauga lena. Ia, ae ui o lea, ia, e faapena, e taaalo tama o le auso, ae a tagofi loa foi tagata lautele o le atunuu foi lele e faapa se mea ma faataape se mea ia sauga atoa le mea. Ia ona faapena la. Ua silafia foi Leiataua, ia, o suaga faamatai, vaeane lau faafofoga Samoa. Ie lava. Ia, o le a foi la le sa'i e si toeaina? E silafia, o lana fanau o lau fanau. Moni ia. Aua foi e fai ava i Samatau. O lona uiga ua fai atu i tamaiti, oi koe pue mai le kukama e aumai ia te au. E manatua foi i mea nei o le nonofo ai o aiga. Pau lava lea o le tagata e tana, e taga ona oo le lima. Na o tama o le nuu e taga na fasi le faiava, ae le faapena le matala, nofo ai nofo i lalo. Seiloga e aveese le suafa lavea faatoa fasi ai loa laia lea. Ia, e faafefea ona e tala le gafa o Teleiai o au o le lavea a vaeane lau, ia, e faapena o tatou atino ma aano o fesootaiga ua leva ona i ai. Ae pau le mea, saili so ka gafa i le lekuini lea ua i ai Leiataua. Malie lava. Sa ou talanoa atu ai i ai anapo ma avatu i ai au faamanuiaga. A. Ia lava. Ia, ae ou fai atu vaai oe, au ia e taliaina ia le faaaloalo maualuga o le a faaee ai papa o le tupu tamaitai ia te oe. Nofo pea oe i ina a ou te tapuai mai i luga i o, seia aulia le weekend nei. A. Ia ona ou asiasi atu laia lea, a ou te manao la e sau se vaa agai i gatai i Taupili ma tietie faatasi atu ai. Mo. Ia. E alo mai lava e tai nui. Ia. Ia, matou faamavae loa, ua o maua ma fara mai kona mulimuli a faatofa foi i le alo o le tupu po o le Kuini ua i ai nei. O lana tala ia maua ma fara Michael, o lea ua sui lau telefoni, na o oulua lea la avatu i ai le numera. Ia, a i ai la nisi e toe valaau lolofa malolu atu Leiataua, na o fara Michael, ia ma le Ulumoega lea ua i ai le numera fou a le tupu tamaitai. Aua e te faia se mea e pau ai le patele a Father Michael. Ioe. Ia, lelei, faafetai tele mo le lipoti, malo le malaga, malo lauga, malo tapena ia te oe, ia faapea foi le mamalu o le tatou faigamalaga i le lo, ia, ma le tapuaiga foi a nai faifeau. Ia, aemaise la o le diplomatic corps lea na o atu ai, ia, a ua, ua muamua outou i le malae, ae mulimuli atu nai toeaiina, aemaise le konesula ma le High Komisi mai le lo le Afioga i le Toleafoa. Ia, moi, ua matou le feiloai i le lo, ae ou te le iloa po o ai sa ave malaga, ona ou te alofa i ai, e le i maua so la avanoa i le paepae, ou le iloa po o fea le pito o le malae sa mapu i ai, ae ana lafo mai le faatuatuaga ia Leulumoega, ia aemaise foi ia le mamalu o le Tafatolu, e mautinoa lava e alaala i tafatafa o le faafeagaiga ia Tuigamala ma le sea ia Paulo. Ia, ae o tulaga o lea aso, o au Savea e pei ona silafia, o lea e le i faia so'u matai i Savaii i le aiga o si o matou tinā i Puapua. O lea la, leaga o le mea lea ua matou taumavae malolo, Pau ai o mala o matai la e tāua i lalo o le mea la ua i ai. O matai mai Havaiki. Ia, La, matai ia Savaii. alo e fai so matai Savaii. Leaga a ola i lalo, e pei ua fai, ua nofo faamapuepue o kou pule, leaga e faapena lo tatou nofo. Ia, a o lea la ua foliga mai, ua maualuga tele o kou i lalo, a ua maualalo Tumua, o le a sue so matai Savaii Lavea. Ia, lelei, malo faafetai. Ia, lafo atu ia, Teliai, faafetai tele i lau faautaga. Ia, saunoa mai ia ma fetalai e taualuga i ai le ta faamoemoe, ia, ona ta taumavae ai lea ma le agaga faafetai. Tai. Ia, Samoa e leai lava se faiva e le asa ma se maumau. Le a foi se tala ua paopapa lenei afiafi, ia, o le faasoa aua lau faafofogaaga, a o le sailigamalo, ia e matua atu i ina le faamoemoe. O a taimi o a tatou fuafuaga i taligamalo, tala mai aao. Afai foi e leai, ia, ua lava le tatalo ma le tapuaiga, e le sili foi le ta'i i le tapuai. A o le aso a taeao i le Aso Toonai nei, o le tatou dinner lea, maua le taumafataga, maua ma le mafutaga, ia maua foi ma le fiafia pe afai e talafeagai, valaau le ia taua, ia pe valaau mai foi Teleiai. A fia maua la le numera a le Kuini ua i ai nei, ia o le auala lea ou te avatua ai ma ou musumusu atu i le numera le ia taua. Manuia ia faiva o lenei afiafi, le gagaifo faiva, ia aua le galuega o lo o faatino. Malo faafetai Teliai, tatou feiloai pea, aemaise le tatou dinner lena i le Aso Toonai nei, le Oats. Manuia ou faiva o totoe o lenei afiafi. Faasoifua ia. Soifua ia Samoa.